Lake chinine ta. Amat ningduk relo. Amahang Morimsang an kangchir, lang kalang-it ason. Morimsang ape ta ave, achoi ta ave, dak asap o pachilo hon ave. An kangchir thektik. Aning keduk thektik, kesung thektik. Ne laso amonit aphan rap nangpo ajat pen sita pusi. Laso oso matha thulo, Marcelino matha thulo. Laso oso aphan ne ajat abidi pen sitame ne rapvek nangpo. An kangchir thektiklo, kesung thektiklo. Ne jongsi rapre pute, komatsi rap lang ma. Jisu puchinine laso oso ke, ante. Jisu puchinine lang. Si ne jongsi rapre pute komatsi rap lang ma pu ma. Anke chevangjuilo, brother atum tangke pu kathat kathe-ang thulo, brother atum abang pen lake dom damjoilo ke, amek yang ason akai cheplang. Anke so pen aphi, bread chonghu damjoklo lake. La brother atum bread kechocho hedi, la adum ya he, koson mate. Bon pu bolo ho. Bon pu. Lason abon ya, plangkep do, brother atum hini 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 kechethak thak apo he. Abala abangke, idum enam jolo, chonghu damdetlo. Chonghu damdet ma. Ho la Arnam hem alang thekdam long, thengparpan an kangchir re. A Jisu aphan he. Laso ahin che-enam det pen aphi. Ho. Nang an kangchirpiklo, bang ho. La him ne nangvanpilo, nang chonoi. Laso oso chipi. Ne nangchevanpi him, nang chonoi. Pusi, hala thengparpan along. Kechitang. Laso a Jisu aphansi kechohanglo. Nang chonoi, lalo. Ne nangvanpi abon lo, nang chonoi pu. Bang Jisu thengparpan along pen amat nanghirtu. Abang lapu mai hodi. Arnam kereng recho thengsi nangchepangsi nanghirtuklo. Amat ke la karkli angker table lo mati di, daksi laso ahim kevanpipo kecho. Daksi kecholo. Cho pamelo. Thank you, Marcelino. Puyo. Thank you, Marcelino. Chorolo nangphan. Thalang, thalang, thalang. Dam ritha. Ne lang dana en dam nangpo. Chong kanelo laso oso ke. Lang arlung isi glass vantanglo ke. Vantanglo. Vantang ketok. Lang ta juntha. Lang ta pajun dinglo ke. Jun lapen. Aro to. Thank you, Marcelino. Chorolo ne ta. An ta ingkranglo. Lang ta junlonglo. Ne ning chingsam tiklo ko. Amat ke chingkidet pen aphi. Thengparpan along chedam thujuilo. Kai ateng. Laso ase ke thengparpan along avedetlo. Kai ateng hala dak dam thujuilo. Anke ho puna ke brother atum ke morning job pu do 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 mati di. Morning job adap kam hai kecheklem. La tangdet pen aphi jorpan choji aphan vanglo atum ke. Vanglo. To breakfast chona ko pu. To la breakfast cho atum ke. Laso akrim bom ke avedet lo ke. Avedet bang lok ta lilo ke Marcelino lo pu. Nep damoi pu. Ano tum damling lo ke Marcelino ke. Ano tum damling lo. Tum damling si vanglo pu. Aya pu. Brother nangphan nanghang pu. Pilo, pilo brother. Nang kopilo klem pu. Aya ta klem klem. Nang vang him ke pu. Me chobe nang sunlo ke. Dak amat pu nang sunlo recho theng. Kris recho pu kona amondoli lo, bang an dolo to, nangli chirung na to. Kris recho amondoli pen nangdun atum he. Oh, inut banghini bangthom bang. Chethandet pen aphi, to, chorolo Marcelino, thank you de. Pu, chethan kanlo, anke lake thengparpan along chedamlelo. Pu nangke puthot breakfast kecho apor lelo, him, la ok avelelo ke, nanglelo ko lake chipudam jamlelo pu. Ardak papet paplat lo yo. Lasonsi dambomlo, sitame ladak pen, kopilo. Halaso brother atum ta aphrang lo Jisu Christ lahenlo ahok Arnam lo pusitame latum chonghon nam thekthe, ahok pen ardom thekthe der apotlo. Sitame laso oso ke hala ketheng damji arni pen kangjinso kethe parpik pen ajok, kangjinso sungpiklo laso amonit jo. Komane la sungpiklo, thengparpan athak alongsi kechinang, kejangrem, an kangchir, lang kang-itji ko areng angsi, kona keduk ning jinso ong pusi. Dak pen akanghon kethe parpik pen ajoksi. Aphi ke kopilo. Ladak dolang, anta dei, laso atomo jutjelang. La patai kethom aphong kechok ke. To laso oso konatsi him chonghu dam pen kecho dam dam apu. Thurjoi lepo laso arni ke him kecho-en dam. Him kechonghu damlelo ke. Bread kechonghu damlelo. Apple, grape side non bang po-ong muchot lo ke po. Po lelo. Inut a-brother abang ke duty paton dunlo. Laso oso komat putu apor si kechonghu ma. Langdun pame tha. Si inut a-brother ke duty si paton dun. Palangdun chari pame. Amek barok barok. Chimatun bang krak pen pu porda pen pu. Palangdun. Him kanghu kanghu damlo. Dak pen chonghu damlo. Apple hai grape side ponbomlo. Ma pon pon pon. Kechepon konatlo. Girja hem along. Arnam hem along. Pon pen. Ingpudun pame pen halaso brother dunjoi, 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 dunjoi pensi. Aphi ke langdun bom bang bom. Odak hanglelo. Bang, jirpo, bang, arum sina nejo. Jorpa nangvanpilo. An, ok, grapes, apple hai nangvanpilo jo. Nangchonoi. Thanlo. Dak amatsi Christ Recho vangpudunlo. Halaso brother abangke, kelangdun chari abangke, theklong tanglo. Theklong tanglo, mek hini pen. Theklong tanglo. Theklong tang pen aphi, so brother ke, dak amatsi amek kri kachiru chitinglaplo. Chedam chujui pen aphi, brother kethe atum chenam. Brother, bang, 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 sarang. Chihang pen, brother atum do-an pen damlo, theklong tanglo. Christ Recho, cross along kavedetlo. Jisu Christ cross along kavedetlo. Christ Recho, anang suntuk pen recho atheng pen, karkli kangthir atibur adovan dopat alongsi ladak ingni lungsi. Latum banghini, Marcelino pen, Jisu Christ kachingki alamsi, hala brother atum do-an sitame, theklong daklo. Theklong daklo. Dak pensi theklong daklo. Halaso pensi, latum Marcelino aphan adia chehanglo. Marcelino, netum la-an arni nangphan gunda ong pu netum nangthengtheng nangdia den, netum nangsi kechonghu pusi nangkebok padai ta nangdia den, ta nangke nesi kecho pu chipupu ta nangke Arnam aphan chevanpi. Theklong daklo. Netum aphan ne dia den. Jo, langlo. Aphi laso Marcelino aso ke bang monit kangthir chemandetlo. Monit kangthir chemandetlo. Anke kopilo kenai lang ke. Kopilo ke kenai lang ke. Monit kangthir chemandetlo. Brother atum anta dak pensi aning arongdun pen. Brother atum anta dak akekroi kedodun pensi monit kangthir chemanlo. Kechokche dokoklo, adia kachohang pen, latum anta monit kangthir chemanlaplo ke. Jo, langlo. Lasi pini, nephan nepathan toi alam, aphrangsi, ne Arnam aphan kopilo keklempi nangji. Kopilo keklem nangji. Lasi Arnam arat atum, paipo atum, riso nimso atum, aphrangsi ilitum keklempi nangji ke, mo pen ne thengparpa nangthek nangche-en hedi, Apo lapen Aso lapen Karjong Chir amen pen. Amen. Kardom Hemphu. Lahelo itum akenangsot kechengsi akam ke. Arnam aphan praise the Lord kehangpi, hallelujah kehangpi, Arnam aphan anong kepathe akam helo itum akenangsot. Itum ke Arnam aphan ke kero karcho, anong athang kepathe. Non ason, Saint Teresa Paris, Koilamati arat atum do-an nangchingrumsi. Ya atum nang ning mesen pen vanglo, ya atum chohang na pen dak ko nangdun tha ho pu. Na, nangdun bor-i bor-a, ne kuna kedam ne akam do ti ka ho pu. Ya atum nangchipudun tahai. Ma ya atum mo pen sar kolom sing pu son tha, nangdunde atum na do tahai. Tame, nangdun atum an, itum un an nangchevan nangpo, Arnam aphan pachinidun nangji, Arnam aphan chechinidun nangji. Lahenlo itum aphrangsi akam ke. Arnam pen pi pu dole tu jong he klem chepa duthong kep sita ahirjume avedaji. Nang nangmek jang jese let se let anlo kam keklem chepaduk. Ta Arnam ahirjume le ave pute tu ke. Ingtong khang ra ason he. Ingko krang met pu. Tame Arnam ahirjume jongsi dolo, Arnam pen jongsi damraplo, Arnam jongsi klemraplo, Arnam pen jongsi chardom raplo pulote itum kehang keklem kedam mo ansose ahirjume ke nangdodun bompo, nangdodun bompo. Avarsai kimi itum chelong bompo. Lasi Arnam arat atum do-an, Arnam aphan helo itum kachinghon pame nangji ke. Lapen kejapon atum kosonlo keklem pon nangji. Itum ke ya atum ke kardom thekthelang. Non le nele Apo lapen Aso lapen Karjong Chir amen pen, amen pen. Neli nangthan Apo lapen Aso lapen Karjong Chir amen pen, amen. Komat atumlo kethan pon nangji ke? Kejapon atumlo. Ne nangtum aphan nangthanlo ke. Kalima kalang. Ne inut ta kejapon amanglo. Ne inut ta kurusarlo. Lasi thengparpa nangthek. Che-enlo. Che-en pame nangji. Pu, pu, pu. Kechokche. Ne nangthanlo ke. Lasi thengparpa nangthek. Che-en pame non pu. Non ne inut ta keja abang. Inut ta kurusar si ne nangtum aphan nangthanlo. Inut ta kurusar abang komatlo anke. Sister atum nangtum aphan nangthanlo. Sister atum nangthanthu. Prosrok atum ta aro dothulo. Prosrok atum nangthanlo. Jongsi than thekthedet, than thedet, ote itum ke akeja atum ta ale viratpo. Songjapo atum, KKSA a-president, a-secretary, asongjapo, asongjapi atum, DDKKNA asongjapi, asongjapo atum, ICYM asongjapi, asongjapo atum. Kejapon nangji, kepathek nangji ke itum a-duty lo. Lapen non nangtum ladak nangkarjap soi ho. Alu nangkekan re he. Kejapon atumlo, lasonsi itum klempon nangji. Dak nangkekan atum ta dopiklo, lun kelun atum ta dopiklo, mepiklo lake, nangtum hirjume longtanglo. Kejapon atum pote lason nangji. Jongsi japon thekthedet pote itum ke amo kevangve cheplangdet pu. Lasi kejapon atum ke chepadukpik.